Fiafia le agaga e faafeiloai ma faatalofa atu i le mamalu i le maleifua mai i fanuga lelei i lenei taeao fou, aso ua faaopoopo e le Atua i aso o lo outou soifua aemaise lo tatou ola vaivai. E manatu le taofi ma le lagona o le uluai leoleo taeao lenei o le tausaga 2021. Lea faatoa 3 aso o le tausaga fou, na i ai lea o le lagona ma le taofi, viia le Atua i Lana pule faasoifua i lo outou soifua ma lo tatou ola, ua mafai ai ona tuanai le tausaga ua maumalie, tatou sauni e pale feagai ma le tausaga fou o le 2021. Ona vivii lea i le Atua outou finagalo ma o tatou faamoemoe, maumalie le pogisa sa e taoto i ou tofaga ma o tatou moega, viia le Atua o lea ua tatou pale feagai ma le malamalama. Faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona faamaoni. E i ai ia saafiafiga a le tagata o Tavita, e taua ai e lou loto, e tatala aloaia ai le tatou mafutaga po o le leoleo taeao a le lalolagi, SISTAC le lalolagi, so o se tafa o le lalolagi. Fai mai le pakariata o Tavita e faapea, Ia outou vivii atu iā Ieova auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Vivii atu outou i le Atua o atua, auā e faavavau lava lona alofa. Matautuina saafiafiga a le pakariata o Tavita, ma saafi ai Tavita i luma o le Atua foafoa. Fai mai lea o le auauna a le Atua, vivii atu ia iā Ieova, auā e lelei o ia, auā e faavavau, e faavavau lava lona alofa. E manatu lenei taeao e ala saili ma e alausu mai i fanuga lelei lenei taeao. E te tomanatu i le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua malu puipui ai lo outou soifua i le alafai mai lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talitonu lea o le manatu, faafetai i le Atua. Maumalie le pogisa, pale feagai ma le malamalama, ae te le i alofaiva la i tiute ma faiva alofilima o lenei taeao. Manatua, e faavavau le alofa ma le agalelei o le Atua. Avea lou leo i lenei taeao, fai ma fofoga foi o lenei polokalame po o lenei alaleo, e momoli atu ai le au faafeiloai ma le au faatalofa, lana auauna taitai aoao o le galuega Samoa Tutoatasi so o se tafa o le lalolagi, lau susuga Pastor Alaimoana Willie Papu ma le faletua ma le aiga. Pastor Willie, malo toa, malo le faatautau, malo le finau, malo le lototele i le feau ma le galuega a le Atua. Faamanuia le Atua, fiafia e faafeiloai ma faatalofa atu i lenei taeao fou i le alafai mai i fanuga lelei. Faatalofa foi i le au tusitusi o lo o alaala ma papaaao i Samoa, Pastor Papalii ma le faletua ma le aiga, malo le soifua manuia, malo le soifua maua, malo le malaga manuia. Faafetai i le Atua o lea ua tatou laasia le aso lona tolu o lenei tausaga 2021. E le faagaloina teuoa le tatou galuega aoao o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia, susuga ia Pastor Ui Tualagi Ata Tanuvasa ma le faletua ma le aiga e fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu. Faatalofa atu so o se tafa o le lalolagi o lo o i ai le galuega a SISTAC mai ai Ausetalia e pai i Amerika, susuga i faafeagaiga i susuga i taitai Matagaluega, fiafia e faafeiloai ma faatalofa atu. Faafeiloai atu e tamā ma tinā matutua, tulivaeina le galuega a le SISTAC i le ao ma le po, faamalo lava le soifua manuia, alo ma fanau, fiafia e faafeiloai ma faatalofa atu. Faapitoa le faafeiloaiga i lenei taeao fou i uo ma paaga o lenei polokalame o lo o maua le avanoa e maimoa mai ma silasila mai, fiafia e faafeiloai atu ma faatalofa atu, malo le soifua manuia i lenei taeao. Punou mai lou ao o lau faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo o afio i le lagi, matou te viia lava lau afio i lou alofa ma lou agalelei. E ala i lau pule faasoifua le Atua i le soifua ma le ola. Ua ma, ua mou malie le pogisa o matou pale feagai ma le malamalama, viia lava oe le Atua e faavavau. Matou ole i lau afio, o le a matou aga atu i lenei taeao i tiute ma faiva alofilima. Peitai o matou talaiga le kanona o le fale teuoa, o lo o taoto ai lou finagalo e fai ma faamalosiau i finagalo o lou atunuu le gata i lea o lau fanau filifilia. Pai mai lau auauna ua na o se efuefu o le eleele, faamanuia mai oe le Atua nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. E i ai le lagona, o lea ua laa atu le pageta i le tausaga 2021. Faafetai i le Atua ua tuanai le atuvasa o le 2020. Sa faapena ona ui mai ai i mauga ma ae i mauga, ma ifo mai vanu, ma laasia le toafa. Peitai a o e maimoa mai i le taeao lenei, sa faamalumalu le aao o le Atua ma pola malu mai lau savaliga ma le tatou folauga i lena tausaga. A o tatou i ai la i lenei tausaga fou, o le vivii faatasi ma Tavita, tatou te faafetaia ai le Atua i Lona alofa ma Lona faamaoni. O le a maua se faamalosi mo oe ma au i le taeao lenei, e te maua i le tusi o le fai Salamo a Tavita. Salamo le mataupu e 115, a o lona fuaiupu muamua o le a aumaia, a o e aga atu i feau ma faiva alofilima o lenei aso, e avea lenei mau e paopao ai lou sa ma to matau ai lou finagalo, a o feagai ai ma tiute ma fuafuaga o lenei taeao fou. Fai mai le auauna a le Atua o Tavita e faapea, Aua ne i ia te i matou Ieova e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. O i inei o lo o taoto ai le saafiafiga na saafi ai Tavita i luma o le Atua faafoafoa. A o laasia mai le tausaga 2021, e manatua e lou finagalo ma lou loto i le taeao lenei, le taitaiga a le Atua na ia taitai mai ai ma tatou savavali mai fita ma faigata. Lea ua tatou laasia lenei taeao fou, laasia lenei tausaga fou, na fai mai lea o le auauna a Tavita, aua la ne i ia te i matou. E i ai le isi lagona, o lou atamai lava na ou au mai ai i lenei tausaga fou. O lou malosi na ou au mai ai i le tausaga 2021. O lou poto na mafua ai ona ou laasia le laina o le tausaga 2021. Ae faafofoga le molimau a le Tusi Paia, lau oe e le o lou malosi, e le o lou poto po o lou atamai, a o ai na mafua ai? Faafofoga lea i le molimau a Tavita, aua ne i ia te i matou Ieova e, aua ne i ia te i matou, ae a? A ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. O le alofa o le Atua ma le faamaoni o le Atua, Sister, ma le ma e o lo o maimoa mai, na mafua ai ona e laasia le laina o le tausaga 2021. O le alofa o le Atua sa mafua ai. E se tasi tagata fai mai o lou a ia atamai ma lou poto na mafua ai ona ou laasia le laina. Faafofoga le molimau a le tusi o Sakaria, e le o le fitafita e le o le malosi, a o le agaga o le Atua e mafua ai. A na fai e le finagalo le Atua e te sopoia le taeao lenei, se manu e te tofa i le po anapo e te le toe ala mai. Peitai o le alofa o le Atua, lea ua e alausu ai ma fanua i faguga lelei, i le taeao nei fai mai le upu a Tavita, aua la ne i ia te i matou. Aua ne i ia te i matou, a ia avatu lava le viiga le Atua i lou suafa mamalu, i lou alofa ma lou faamaoni. Vaega muamua o le feau i le taeao lenei, Tautalagia e Tavita fai mai, i lou alofa, le Atua i lou alofa ma lou faamaoni. O le alofa o le Atua na mafua ai ona au mai lou aiga i le tausaga lenei. E le o sau polokalame oe le pakariata, po o oe le faufautua le tina o le aiga po o lau fanau, leai. O le polokalame mamao a le Atua, lea ua sopoia ai le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Muamua la, e mafua ona tatou maua lenei taeao, e mafua ona tatou laasia le tausaga fou, ona o le alofa o le Atua. Soifua. Faafofoga le molimau a le tusi o Auega a Ieremia. Faafofoga le tusi o Auega, o le Auega a Ieremia. Auega lo mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 22, faalautele ma faamatalaina ai le alofa lasi o le Atua Soifua. O le alofa o Ieova ua le faaumatia ai i tatou, ona ua le mavae o lona alofa mutimutivale. Fuaiupu e 23, e fou mai ia i taeao uma, e tele lou faamaoni. Molimau le Tusi Paia ma le auauna a le Atua, fai mai o le alofa o le Atua, po o le alofa o Ieova le Atua foafoa, ua le faaumatia ai tatou. Ae to manatu ma toe ave i tua lou finagalo ma lou loto i le savaliga na tatou savavali mai ai i le 2020. Na i ai tiga, na i ai mafatiaga, na i ai mauga na tatou aea, na i ai vanu na tatou ifo i ai, na i ai toafa na tatou laasia i le tele o taimi. Ae peitai o le alofa mutimutivale o Ieova lea ua mafua ai Sister ma le atunuu o lo o maimoa mai, ona e laasia le tausaga i le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai mai lea o le auega a Ieremia, ua le faaumatia ai tatou. Ma le fuaiupu e 23, e fou mai i taeao uma, e tele lou faamaoni. O le alofa o le Atua lau uo e maimoa mai ma e faafogafoga mai, o le alofa o le Atua e fou lava i taeao uma i lou soifua ma lou ola. Fai mai le upu a le Tusi Paia, e susulu le la a le Atua i e amiotonu, e susulu foi le la o le Atua i e amioleaga. O le a so tatou ola toilalo, po o le a le faigata ma lo tatou ola faatauvaa i luma o le Atua, e le liliu, e le liliu, e le liliu lava le alofa o le Atua i lou soifua ma lou ola. Aua la na fai mai Tavita, aua ne i ia te i matou Ieova e, aua, a ia foi lava le viiga i lou alofa ma lou agalelei. Faafofoga le Tusi o Salamo, a o lona mataupu e 18, 118. A o lona fuaiupu muamua e faaaogaina, faalautele ai le alofa o le Atua. Vevei atu ia outou iā Ieova, auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Tautalagia le taeao lenei, e faavavau, e faavavau, e faavavau lava le alofa o le Atua i ona tagata. E a? Toe faafofoga. Le uluai leoleo taeao o le tausaga 2021. E faavavau, e faavavau, e faavavau lava le alofa o Ieova i luga o lana fanau po o ona tagata. Ana le alofa le Atua, e te le sopoia lenei tausaga i le alofa ma le agalelei o le Atua soifua. Aua la na fai mai ai Tavita, e faavavau le Atua, e faavavau lou alofa. Faafofoga lea i le tusi o Tavita lava ia i le tusi o Salamo 117 fuaiupu e 2, fetaliai mafaufauga ma tusitusiga a Tavita. Fai mai le fuaiupu e 2, Salamo e 117 fuaiupu e 2, Auā ua tele lava lou alofa mai ia te i tatou, auā ua tele lava lona alofa mai ia te i tatou, O le faamaoni foi o Ieova e faavavau lava lea. Ia outou vivii atu iā Ioa. Se alaga sau amene. Fai mai Tavita, ua tele le alofa o le Atua iā oe ma a'u. Ona fai mai lea o Tavita, ia outou vivii la, ia outou vivii la, vivii a la iā Ieova. Mai ai Amerika o lo o i ai le galuega aoao CSTAC. Na i ai vanu o le tausaga ua tuanai. Tatou saisaitia ma lockdown, tulaga o le Koviti-19. A o le mea nei e tasi e te silafia ai le moni o le upu a le Afioga Paia a le Atua. E lockdown ai totonu o maota ma laoa, a la e i ai lava le agalelei o le Atua i lou soifua ma lou ola. Leai ni tapuaiga i Amerika, Ausetalia, a o lo o i ai le auala ua fai e le Atua e ave ai le feau ma fesootai ai lagona o le fanau filifilia a le Atua. Lea la ua aulia le tausaga 2021, lea e fai mai ai lau auauna a Tavita o le autu o le taeao lenei, faavavau, e faavavau, e faavavau lava, Sister, le alofa o Ieova i ona tagata. Fai mai lea o le upu a le Tusi Paia i le taeao lenei, muamua o le alofa. Lua, fai mai Tavita, e le gata o lou alofa le Atua, a o lou faamaoni. O le Atua le te auauna ma e tautua ai, o le Atua e alofa, ma o le Atua e faamaoni. Faamaoni ana folafolaga, faamaoni lana tausiga, faamaoni lana taitaiga i lo outou soifua ma lou ola. Sister i Aukilani nei e tolu Matagaluega o lo o i ai. Na tausaga ua tuanai na savavali mai ai luiga o le feau ma le galuega ou te iloa e faapena so o se tafa o le lalolagi. Ae ea mai le tausaga fou, tausaga 2020, o lo o atoa le auvaa i le alofa ma le agalelei o le Atua. Fesili, aisea? O se poto ea? Leai. Se atamai ea? Leai. Se malosi ea? Leai. Ae a la failauga? Ana leai Ieova, tatou te le laasia le laina o Lona alofa ma Lona faamaoni. Faafofoga o le a tali leu le tusi o Isaia. Isaia o le mataupu e 40. Isaia mataupu e 41, a o lona fuaiupu e 10 o le mau masani faafofoga la faapea, Aua e te fefe auā ou te iā te oe, aua le fetepatepaai auā o au o lou Atua. Ou te faamalosia oe, e moni ou te fesoasoani iā te oe, e moni ou te taofia oe i lou lima taumatau, e i ai le amiotonu. Tatou savavali mai i atuvasa ua tuanai. Sa lutia ai i puava le folauga. Peitai o le faamaoni o le Atua, le fai mai ai le molimau a le perofeta o Isaia, le fetalaiga a le lagi, aua e te fefe Sister, ou te iā te oe. Sister, aua le fetepatepaai, ae tepa i le Atua e ona le galuega. Tepa iā Iesu o le Peresetene o le galuega a Sister lalolagi atoa. Le fai mai ai le upu a le Tusi Paia, aua te fetepatepaai, auā o au o Ieova, le Atua foafoa. Ou te faamalosia oe, e moni ou te fesoasoani iā te oe, e moni ou te taofia oe i lou lima taumatau e i ai le amiotonu. Tatou sauni e aga atu le tausaga 2021. La tatou ui ai i le amataga o mea na valoia e le Tusi Paia. Sister ma paaga maua o lo o maimoa mai, aua e te popole e i ai Ieova iā te oe. E faamaoni lava le Atua i ana folafolaga, limataitai lou soifua ma lou ola. Fai mai le upu a le Tusi Paia, fetalai le Atua, ou te taofia oe i lou lima taumatau, e i ai le amiotonu. Faafofoga le molimau i le tusi o Esoto i le savaliga a le nuu o Isaraelu, latou savavali mai ai. Esoto 15 lona fuaiupu e 11. O le pese na tusia e Isaraelu ma le nuu, ina ua kole le Atua Mose e alu e aveese mai lona nuu la e nofo pologa ia Farao i Aikupito. Na kole le Atua Mose, ona alu lea o Mose e aveese mai le nuu. Ina ua ulufale Isaraelu i Aikupito, na iloa mamao lava e Aikupito e i ai manuia o le Atua la e faamalumalu i luga o Isaraelu, a o lona faigata, e le i malamalama ma e le iloa e Isaraelu o lo o i ai manuia o le Atua ia te i latou. Ina ua aveese mai e le Atua le nuu, na oo mai lea i le sami ulaula o le tala ua e silafia ma avivilu ma o tatou iloa. O tua o au a Farao, o luma o le sami ulaula. Tagi atu lea o Mose i le Atua. Fetalai le Atua Mose, o le a le mea lena i lou lima? O le tootoo. Faaaoga le tootoo, faaloaloa i le sami. Lau oe faafofoga ma e maimoa mai. Vaelue e le Atua le sami ulaula, amuia alofi vae o Isaraelu, na latou savavali le alititai matutu o le sami ulaula. Amuia Isaraelu, amuia Isaraelu, na o latou vaai i le faamaoni o le Atua foafoa. Sister, le Atua na lea sa ia Isaraelu, e le liliu, e le liliu, le Atua na le faamalumalu le sister e oo mai le aso. Tatou savavali mai ai faigata ma fita, ae faamalumalu a le agalelei o le Atua. Faafofoga lea le molimau a le tusi o Esoto 15 fuaiupu 11. Faafofoga i upu o le pese. Ieova e, o ai ea se ua tusa ma oe i le va o Atua? O ai ea se ua tusa ma oe? O le silisili ona paia, o le matautia i viiga, o le fai vavega. Se alaga sau amene. Ua alalaga nei Isaraelu le nuu o le Atua foafoa. Ina ua uma ona latou laasia le sami ulaula, alalaga loa lea o Isaraelu. Ua iloa e Isaraelu le faamaoni o le Atua. Fai mai lea o upu o le latou pese, po o upu o le latou mau e faapea, Ieova! Ieova, e moni lava, e leai lava se Atua e tusa ma oe. Sister ma le paaga ma uo o lo o maimoa mai. Faamaoni na o le Atua. E maleifua mai lenei taeao e vaai atu i si au fanau o lou toalua. Lau uo e faamaoni le Atua. Auala na fai mai Tavita e faavavau, e faavavau, e faavavau lava le alofa o le Atua iā oe ma au. Fai mai loa lea o le upu o le pese o Isaraelu, Ieova e, e leai lava se Atua e tusa ma lo tatou Atua. Sister ma e o lo o maimoa mai, moni lava le upu. Ana leai le Atua foafoa, e te le sopoia lenei tausaga i lona alofa ma lona agalelei. Faafofoga loa lea i le tusi o Salamo 121, a o lona fuaiupu e 8. E leoleo Ieova i lou ulufafo ma lou ulufale, e amata mai nei lava ae oo i le faavavau. Sister, ua mou malie le 2020. Sa leoleo ai Ieova i lou ulufale ma lou ulufafo i tiute ma faiva, fuafuaga o le galuega, le gata i lea o totonu o aiga. Ieova lena e tasi. Tausaga 2021, polomisi a lea a le Atua e faavavau, e leoleo a le Atua ia te oe. Ulufale, ulufafo, e leoleo a le Atua ia te oe. E faavavau lona alofa. O le fesili lea i le taeao lenei, afai e alofa, e faavavau, e faavavau le alofa o le Atua. Sister, so o se tafa o le lalolagi o lo o e maimoa mai ai, o le a se mea e ao ona ta faia i le taeao lenei? Taeao lona tolu lenei o lenei tausaga 2021, o le fesili, Sister, Lau uo e silasila mai ma e faafofoga mai lou leo, o le a se mea e finagalo Ieova e tatau ona amata ai le tausaga 2021. Faafofoga le molimau a le Tusi Paia. Mika lona mataupu e 6 lona fuaiupu e 8. Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai Ieova ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Se alaga sau amene sister. O le fesili o le feau i le taeao lenei, afai ua e silafia ma ou iloa le alofa o le Atua ma le faamaoni o le Atua e faavavau e faavavau lava, o le a se mea sister e ao ona ta faia mo le Atua i lenei tausaga? Fai mai loa lea o le lapataiga ma le fautuaga, sister, fai le amiotonu a le Atua i le amataga o lenei tausaga. Naunau lou loto e te alofa ai i le Atua. I le malea sister, feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. O le feau lena lenei taeao lau uo, galuega aoao o lo o maimoa mai. Fai mai le autu e faavavau, e faavavau, e faavavau lava le alofa o le Atua i ona tagata. A o le manaoga o le lagi mo oe ma au, le amataga o lenei tausaga, feoai ma lou Atua ma lou loto maualalo. E i ai mea o le a tatou savalia i lenei tausaga, e le i laa muamua i ai le pageta. A o le manaoga ma le fautuaga a le Atua mo oe mo au i le taeao lenei, sister, feoai ma lou Atua ma lou loto faamaualalo lava. Faamanuia le Atua i lau maimoa mai. Faamanuia le Atua i lau faafogafoga mai. Tiute ma fuafuaga o faiva alofilima i lenei aso, ia i ai le agalelei o le Atua. Lea ua amata lenei tausaga i le manaoga o le lagi, feoai ma lou Atua ma le maualalo o lou loto. Tatala aloaia ai le amataga o lenei tausaga i le faatuatua, faatuatua i le Atua. Ona o Iesu. Amene. Lo matou Tama e o lo o afio i le lagi, faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Matou maua lenei taeao fou o aso e faaopoopo i lo latou soifua ma lo matou ola. Matou faatagisia lea le mana o oe Agaga Paia ua uma lau vaega. E mamao ala i Ausetalia o Amerika, Tutuila o Upolu ma Savaii. So o se tafa o le lalolagi o lo o i ai lau galuega ma e o lo o maimoa mai, faamanuia ma faalautele e lau afio lau upu i lenei taeao. Faamanuia i fuafuaga ma faiva alofilima o le a aga atu i ai le mamalu o lau galuega aoao, ia i ai lou filemu ma lou alofa moni. Faamagalo ni o matou se ona o lou lava suafa Iesu. Faafetai tele le Atua i lou faafofoga mai. Amene.